Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rancak rataknyo kapeh panji, dalam nagari Taluak Ampek Suku, dek kami lai mamanuahi janji, malam kini kito bisa batamu. Amin. Tu sabanta tu, sajo den karang pantun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun." Wa qala aidan, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jami' Jorong Kapeh Panji, beserta seluruh bapak-bapak pengurus yang telah menjual diri kepada Allah untuk membangun fisik masjid ini bersinergi dengan masyarakat, dan juga membangun mental. Maka di masjid ini ada kegiatan TPQ, TKA, mungkin ada rumah tahfiz, dan kemudian ada kajian-kajian Islam, baik itu mengulang-ulang bagaimana cara memandikan mayat dan bagaimana posisi imam ketika menjadi imam dalam salat mayat jenazah. Kalau mayatnya perempuan, di mana? Laki-laki di mana? Kajian-kajian ini perlu diulang. Sabab pasa jalan dek batampuah, lanca kaji dek baulang. Suri tagunjai nan diuleh, ragi takambang nan ditiru, Diradang-radang bak mamasok, dikirai-kirai ka banda, tatangguak ikan sigulamo, dibilang-bilang diatok, dicurai-curai dipapah, diulang kaji nan lamo. Jadi kalau ibu jo apak mintak kaji baru malam kini kapado ambo, ndak ado. Pi kok kareh jo ati, ambo pai se leh. Kalau ado kaji baru, ado lo nabi baru. Ado lo kitab baru. Ah, kadang-kadang sabagian urang Islam lah bantuak santiang bana. Baa ndak pai wirid tabligh akbar, Pak? Kaji itu ka itu sajo. Iya kan? Ibarat, aculah, sia kaji nan tak itu ka itu tu. Ah, jadi lai namuah jo ibu mandanga kaji lamo ko? Ha, duduak elok-elok, jan maota, jan lalok. Iya kan? Ha. Kalau layuah buliah basimpuah. Ibu-ibu mungkin taruih mandanga di HP kan? Bisa ndak awak badiskusi jo ustad nan di HP tu? Indak, awak mandanga sajo tu. Batanyo ndak nyo dangan awak tu doh. Ha, iya kan? Akini alhamdulillah, ayam goreng restoran Sinjai, ganjang jambatan Suramadu, dek jadwal lai sasuai, malam kini kito batamu. Bisa batanyo ka inyo beko. Karano nyo di adapan awak nan aslinyo. Iya kan? Nah. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, karano ustad ko yo lai ado kesempatan malam ko, yo seriuslah awak. Ambo mandoa ndak keluarga ambo se masuak sarugo ko kini, Bu. Ya Allah, sia nan mandanga YouTube ambo kini, ya Allah. Kemudian batamu nyo jo ambo, nyo panggaan tu, "Ustad, awak fan ustad bana. Ka lalok jo suami awak, awak mandanga iko jo dulu. Baru awak bagaluik." Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Iya kan? Nah. Itu curito jamaah tiok batamu jo ambo. Ado lo ciek lai. Kok ambo kecek lai ndak baa? "Ustad, mudo ustad nan asli ko dari di YouTube." Ya Allah. Akan manggadang ati awak jo inyo tu. Iya kan? Ndak ka mungkin tu doh sabananyo. Nah. Tapi mungkin di YouTube tu ado lampu musajik kurang rancak, kutiko dipoto dek Pak Abbas, ndak jaleh. Ah, yo. Ha. Jadi kalau asli ko nampak. Ah, cuma dek ambo ndak picayo, ambo ulang mananyo ka ibu-ibu baliak malam ko lai amuah. Iyo, iyo, ma nan mudo ambo di YouTube tu jo nan asli ko? Iyo mudo nan asli ko. Alhamdulillah, ya Allah. Masuaklah jamaah Masajik Jamiak ko ka sarugo, ya Allah. Nyo gadang jo ati urang gaek nan lah umua 73 ko, ya Allah. Sabananyo urang umua 73 ko ari patang matoari lah turun. Awan lah ibaraik merah sago, malam nan indak ka lamo lai. Nyampang kok tibo saruan Allah, aja sampai singkek paminto. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang, ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, ditanam sipudiang itam, kubua tatimbun urang pai. Ha, urang umua 73 ko, Pak, ndak ka lamo co itu lai tu. Apo lai nan lah baumua 80. Iyo ndak? Jadi, kalau ado suami ibu sagaek ambo ko, maningganyo, jan manangih jo padia tu lah lai. Urang lah patuik mati jo tu. Iyo kan? Ha. Ustaz lah patuik mati, malah ambo sabuikan sabanta ko, ampia lah tu. Iyo kan? Nah, namun dek doa urang banyak, nyo tunda ajal ko dek Allah. Kalau Allah manunda bisa ndak? Bisa. Kok indak Allah tu lah mangecek dalam Quran, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah kitabam muajjala." Tapi kalau Allah berkehendak, nah, bisa. Tadi ambo wirid jam 10 sampai jam 11.30 di Japang. Ah, tibo lo ambo siko. Zoom, Zoom. Ah, ya, Pak. Jadi, nan paliang banyak di Japang ko urang Minang. 700 kapalo kaluarga. Ah, tu ketuanyo nan wirid Zoom tadi, urang Bukik Batabuah. Sukunyo Koto, namonyo Hari, Hari Koto. Ah, jadi dengan adonyo Zoom tu, bapak-bapak, insya Allah kok sabulan lai, kok 2 bulan lai, ah, lansuang lo nyo undang nan asli ko. Ah, kini ambo lah mulai baraja baso Japang tu untuak di imigrasi se. Kok nyo tanyo ambo, "Apak urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu. Hai." Cek. Tu nyo tanyo namo lai, dijawek jo gala lamo lu. Dijawek jo baso Inggris, jo baso Japang. Baso Japang sakarek, baso Inggris sakarek. "What's your name?" cek. "Domo arigato gozaimasu, master. Hai." Cek. "My name Ristawardi, the King Golden Stick." Cek. Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo nan batungkek ameh. Ah, tapi kini kamanakan lai nan mamakai gala tu, awak kini tingga tungkeknyo sajo. Iya kan? Inyiak tungkek marajo, barek bakisa ka nan ringan, jauah bakisa ka nan dakek, bialah nan mudo lai. Iya kan? Nah, nan kito hormati Bapak Wakil DPRD Agam, Bapak Wali Nagari Taluak Ampek Suku, Bapak Wali Jorong sanagari Taluak Ampek Suku kalau datang. Kemudian nan kito hormati Ustaz Zainal Mutakin, adiak ambo, yang kerap kali kita bertemu di wirid pegawai Kabupaten Agam dan juga di Tanjuang Alam Jambu Aia, di musajik nan jalan ka tangah jua tu. Ha, kini baliau datang lo kamari, ka dikironyo baliau wakil ketua KAN. Ha, ya kan? Yo itu andaknyo, Pak. Nyo ado lo dulu di kampus, kan ado rektor. Ah, nan di bawahnyo pembantu rektor. Ambo sindia mangaji. Profesor, doktor jadi pembantu jo gitu. Iya kan? Hanyo tuka lai wakie. Ah, rupo ketua KAN takana lo dinyo itu. Iya kan? Ndak pembantu KAN lo lai. Wakie ketua. Kito doaan beliau sehat, maurus nagari ko. Amin. Nan kito hormati niniak mamak dalam nagari Taluak Ampek Suku, jo Jorong Kapeh Panji, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak di Kapeh Panji ko ndak panjua tanah. Ambo doakan nan singkek nyo uleh, nan kurang nyo tukuak, indak basiabih doh. Kalau ado niniak mamak manjua tanah, dicabuik bisulut niniak mamak tu, dituka jo inyiak ngangak. Ha. Iyo ndak? Sapakaik? Ha. Kemudian nan kami muliakan bana alim ulama. Siko sarangnyo bana. Karano siko ado sekolah yang didirikan oleh ulama besar yang berguru di tanah suci Mekah Madinah dulu kepada beliau Al-Mukarram Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Nan tahu ambo di Sumatera Barat, di Padang Panjang, di Bukittinggi, pertama, pendiri Tarbiyah Islamiyah Canduang, itu Syekh Sulaiman Ar-Rasuli, terkenal dengan Inyiak Canduang. Yang mendirikan Sumatera Tawalib, Syekh Ibrahim Musa, yang terkenal dengan Inyiak Parabek. Yang mendirikan Tarbiyah Islamiyah Jaho, terkenal dengan Syekh Muhammad Jamil Jaho, bagala Inyiak Inyiak jauah. Ah, buliah di urang Padang nyo lecehan awak, Pak. Inyiak ko rimau dek nyo. Ya Allah. Padohal inyiak ko ibaraik asahan, Pak. Ko asahan itam nan aluih tu, untuak mangilian tu. Jadi, katam aluih. Hanyo kecek rimau. Ha, ini kaum muslimin. Tapi ndak baa doh, itu lo bahasonyo sinan kan. Ndak baa. Mudah-mudahan kaum muslimin, bapak-bapak, kito inyiak-inyiak nan gaek ko bisa menularkan ilmu kito ka cucu-cucu kito nan ka jadi tuneh bangsa yang akan menerima estafet dari kita, bahwa kita yang tua-tua ini akan meninggalkan dunia ini. Jadi, tetaplah eksis, bapak-bapak, ibu-ibu, jan urang di lua nan banyak sekolah di Parabek ko. Anak-anak ibu-ibu muda ko lah nan disekolahkan. Ya kan? Sebab ulama ko kini lah jenis makhluk langka. Harus dilindungi, populasinya harus dijaga. Bagaimana caranya? Ya, sekolahkan anak ke pesan. Jan tapangaruah awak jo ide-ide urang kapie. Ah, kato urang kapie, jan masuak pesantren lo anak lai. Sinan urang marakik bom, itu sarang teroris. Ah, tu ndak ada itu. Saya 7 tahun di pesantren dulu, ndak ado baraja marakik bom. Ya kan? Ah, itu tidak senangnya orang yang membenci Islam. Ah, ibu-ibu muda nan sapangkek jo anak ambo, 50 tahun ka bawah, ya kan? Ah, masuaklah anak ka pesantren, supayo nyo jadi ulama. Ulama tu baa, Buya? Al ulama warasatul anbiya. Tu nan mangecek Nabi, Pak. Ulama tu pewaris Nabi. Nah, jadi kito hormati para ulama nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman kito di nagari. Mudah-mudahan ulama awak sehat-sehat sajo, amin. Kemudian yang tidak kalah pentingnya, Pak, dalam berperan serta memajukan Islam ini, itu banyak wanita-wanita ulet yang tabah, yang sabar, yang tawakal. Maka beliau-beliau itu dibikinkan oleh Allah rumah dalam surga. Pertama, Ibu Khadijah, istri Rasulullah. Yang kedua, Ibu Aisyah, istri Rasulullah. Yang ketiga, istri Fir'aun. Ah, ini lain ni, Pak. Ko siang jo malam ko. Lakinyo kapie, istrinyo taat. Atau dibueknyo dek Allah rumah dalam surga tu. Ya. Fir'aun tu puncak kesombongannyo, Pak, kan nyo kecekan dirinyo Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la," saya Tuhan yang tinggi. Anyo suruah lo bininyo ko batuhan ka inyo. Ah, kecek Siti Asiah ko sambia galak, "Dafir," cek. Mukasuiknyo Firaun. Iya kan? Dafir tu bukan Tuhan. Dafir itu makhluk. Saya tidak akan ikut mematuhi ini. Kalau kareh hati Dafir mamaso ambo mampatuhan Dafir, ambo mintak carai ari kini ko, cek. Mandanga ka carai tu, Pak, indak lutuik Fir'aun se nan manggegek doh, jo jangguik-jangguik no. Ya kan? Manggegek. Bab itu, ndak tangguang rancaknyo Siti Asiah tu. Ya kan? Dikumpuan urang rancak-rancak di Taluak Ampek Suku ko, andak sorang jo nan ka mangalahan Siti Asiah. Dan yo rancak bana. Iya kan? Ndak sampai ka sinan di ambo duduak, ba mintak carai bana. Ndak ka batuhan ka ambo, indak lah. Jadi, suami rajo kalau lah takuik di bini, atau alamaik ka sansaro. Iya kan? Iyo sansaro Fir'aun tu. Iya, ditelan oleh ombak. Iya kan? Faghasyiyahum minal yammi ma ghasyiyahum. Setelah mereka itu, Nabi Musa dan umatnya selesai ke sebelah menyeberang, ditampuah lo jalan ko dek Fir'aun. Dipatamuan dek Allah ombak gadang tu. Iya kan? Lai Fir'aun tu ka batuhan ka Allah, Pak. Capeknyo sumbek muncuangnyo ko dek malaikat jo lumuik. Jadi, ndak bisa nyo mambaco la ilaha illallah. Dalam atinyo lai nyo ka batuhan ka Tuhan Nabi Musa ko kutiko lah karam tu. Tapi capek malaikat manyumbek jo lumuik, maka dia mati kafir. Maka Fir'aun itu nanti masuk neraka, istrinya masuk surga. Jadi, ibu-ibu, kalau ado suami ibu sakejam Fir'aun tu, durako ndak buliah jo ka inyo doh. Ibu Asiah tu, Bu, kan itu suaminyo Fir'aun tu. Tapi kalau nyo ka mamasak pagi, nyo tanyo udanyo tu lo. Ndak nyo masak-masak se. "Da Fir, a nan ka lamak samba, Da Fir?" Ha. Nyo tanyo kan. Ibu lai co itu ka suami? Ha. Co itu. Ah, di ateh meja makan ado cambuik tukang bendi tu, ah. Ado urang mambao bendi, kan ado cambuik tu. Ado di ateh meja makan tu. "Untuak a cambuik ko, Asiah?" kato Fir'aun. "Kalau ndak lamak samba, lakaklah ambo jo cambuik tu." Acu itu Ibu Asiah tu hormatnyo ka suaminyo. Ibu lai basiang cambuik tu di ateh meja. "Kalau ndak lamak samba, Da, lakaklah ambo jo cambuik." Andaikan ada, Pak, buliah kami malakak istri kami? Buliah. Tapi tiru Nabi Ayub. Nabi Ayub sakit 17 tahun, tigo istri mintak carai, ciek nan setia. Namonyo, sia namo istri Nabi Ayub yang setia? Sia namonyo? Di ambo dek ndak takana mangko ambo tanyoan. Rahmah namonyo. Sia namonyo? Ah, baru takana. Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi lah habih persiapan pitih pambali makanan, satu-satunyo nan ado abuak lai, abuaknyo panjang sampai ka tumik. Itam tu, labek taba. "Bu, ka bajua rambuik ibu ko ndak?" "Untuak a?" "Ka sampa sanggua," cek. Sabalun awak kaum muslimin mamatuahi ajaran Islam, tamasuak urang Minang ko, daulu kalau balek no pai bafoto jo laki no, kan pakai kain panjang babiron. Ndak amuah dibawa malangkah tu doh, sampik. Iya kan? Ah, balilik pinggang tu jo stagen. Ah, tu sanggua sagadang ban serap. Baju kapaja pendek, tabokak dado sakarek siko. Ya kan? Pi kini ndak ado lai urang Minang makai itu. Lah bajilbab panjang sado. Nah, foto ambo, bafoto jo urang rumah masih tu. Kan bacalian, ado di dompet ko. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Tu dulu. Jadi sanggua gadang tu kecek ambo, kok abuak asli. Kiro abuak babali satangah basampang ka sanggua tu. Pas sagadang ban serap oto jip. Ah, itu ibu-ibu dulu. Ha. Iya kan? Jadi banyak membuka aurat. Mudah-mudahan ibu-ibu kini ndak sarupo itu lai. Karena apa? Kalau kita seperti itu juga, maka negeri ini akan hancur. Karena apa? Dalam sejarah, Bu, ndak basuo di ambo Adam nafsu. Nan ado tu sia? Hawa nafsu. Jadi Siti Hawa ko salain dari tangan, dari pagalang tangan ko ka muko, salain dari muko, itu aurat. Maka harus ditutup. Karena akan menimbulkan nafsu laki-laki. A nan urang padusi ko hawa, hawa nafsu. Nah, jadi karena perempuan membuka aurat, banyaklah terjadi pelecehan. Nah, jadi anak-anak ambo nan gadih-gadih, anak-anak ambo nan mudo-mudo, nan lah baumua 35, 40, nan lah basuami, nan lah baranak ko, itu ibaraik pinang, pinang sirah ikua baru tu. Banyak jo urang nan kanai ati ka awak. Tapi kalau alah 65 ka ateh tu, kaki lah mulai bengkok tu. Ba mangko bengkok, kalsium abih disusu dek anak. Caliaklah urang padusi umua 65 lah banyak duduak di kurisi salat. Iyo ndak? Ah, badan tu tambah pendek tu. Ambo kakak ambo Jakarta, 162 tingginyo, kini tingga 157 lah. Tambah randah. Ah, itulah nasib padusi, Pak. Tu ko jan apak arik-arik aja nyo. Iya kan? Talambek taruih nyo batanak, Ustaz, kok di sarayo babalanjo, lupo nyo mambali. Apak kaji hikmah, Pak. Ado hikmahnyo istri awak palupo, Ustaz, onde gadang nan hikmah. Iya kan? Jadi, kalau apak mansabali sesuatu di Pasa Bukiktinggi, lupo ibu ko mambali, awak galak manih se, ndak baa, bialah udah pai. Iyo, padusi ko baruntuang awaknyo palupo, iyo. Ambo anak ambo nan nomor 2, Pak, sonsang. Kakinyo lahia dulu, tasangkuik lihia ko. Tolong imbauan uda ambo, Buk Bidan. Izinan baliau ka dalam. Ah, bapacik istri ambo ka bahu, kuanyo majan tu. Sakik bana Da. Yo tasangkuik lihia ko. Lah kalua anak ko ndak manangih doh, Pak. Muko ko ijau ko, gak pencong saketek tu. Hanyo bitu-bituan dek bidan. 2 tahun sudah tu, lupo sakik ko baranak lo nyo liak. Ah, ini bapak-bapak ini. Kalau ndak palupo lah bini apak, Pak, sakali se nyo amuah baranak. Sabab sakik. Iya kan? Ah, tapi sudah tu nyo Iyo, Bu? Nan kito hormati bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah kambiang. Gulai kambiang lamak bana. Tapi ado ambo takicuah tadi, kecek ambo dagiang jo kiro tomaik. Bapak-bapak, ibu-ibu. Tapi dek lah tatambuah ka pinggan, ambo makannyo. Iya kan? Tomaik tu ketek-ketek, se lagi ko sagadang iri kambiang. Bu, ibu-ibu nan basamo-samo mamasak gulai kambiang tu, ya Allah, masuaklah ibu-ibu ko ka sarugo, ya Allah. Nan ambo makan itu se tadinyo gulai kambiang tu, karupuak aluih-aluih tu. Ba mangko Ustaz makan jo itu, ambo gigi ambo ndak pernah sakik. Kalau ndak amuah urang makan karupuak aluih-aluih nan kareh tu lai, tando ndak bagigi tu lai. Kok kanyo makan jo batumbuak di tampuruang lu tu, itu kitonyo. Iya kan? Ado ambo gigi ambo ateh bawah masih walaupun warnanyo ndak putiah. Iya kan? Ah, tapi indak sakik, indak tangga. Duo sakik nan alun ambo cubo, Bu. Partamo malahian, nan kaduo sakik gigi. Nan malahian ko ndak ka mungkin ko dah. Sakik gigi mungkin jo. Dek lamo dipakai. Mudah-mudahan Allah menghindarkan kita dari penyakit hati. Ini yang berbahaya. Penyakit fisik mudah ubek. Tapi hati yang sakit itu ndak bisa diobat dengan materi. Obatnya adalah banyak mengingat Allah, menyesali dosa yang lalu, minta ampun, diisi hidup ini dengan kebaikan-kebaikan. Begitu memperbaiki hati yang sakit. Salah satu contoh hati nan sakik tu baa, Pak Ustaz? Ha, kini batanyo ambo. Ado warga awak maningga. Tu payah manyanguak. Ya kan? Kito saksian urang mancabiak kapan. Kiro nan maningga ko Padusi. Ah, urang padusi lo mamandian. Sato ibu mamandian, mangapani, mansalatkan. Ya kan? Datang ibu ka kubua mantan. Ha, ya kan? Ah, baiko malam lansuang pai takziah ka rumah. Dibao kawan ciek. Ya kan? Awak nan hadir sajaknyo maningga tadi, sampai mansalatkan, sampai maanta ka kubua, sagadang a pahalonyo. Kaliliang sajolah Gunuang Marapi tu jo Gunuang Singgalang, lah mancubo maraton mangaliliangi gunuang nan duo tu. Ha, alun, sagadang tu, kalau awak menghadiri upacara jenazah sampai mengantar ke kubur. Tapi pahala itu gugur kutiko awak datang manyanguak ko, dek ati ko dasarnyo kumuah. Awak pai tadi kurang lo ikhlas, rumah urang mati ko rancak. Caliak sabalik tu. Di ma dapek pitih dek kalera ko, sarancak ko na rumah. Aden tahu nyo manggaleh ayam ras. Ndak bara ikua lo tu. Tapi rumah rancak bana. Ah, gugur pahalo tadi. Itu bahayonyo panyakik kalau nampak rumah kawan rancak, Masya Allah, Tabarakallah. Ya Allah, jadikanlah tuan rumah ini taat kepada Engkau, ya Allah. Dan dapatlah dia berbagi kekayaan ini dengan orang yang tidak mampu, ya Allah. Dan tambahlah rezekinya. Ya kan? Kok dari a pitih pambuek rumah, dek urang paralu awak tahu? Ndak ado gunonyo dek awak. Itu bukan urusan kita. Kalau terdiri untuk membangunnya rumah tadi pencarian yang haram, nan ka batangguang jawab sia? Inyo, bukan kita. Ah, inyo lah jaleh basalah. Kalau iyo nyo bangun rumah tu jo pitih haram, di awak dibaco lo itu. Ya kan, di awak ndak ado nan dapek doh, pi amal awak gugur. Dosonyo baa? Baburuak sangko ka urang, ya kan? Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan. Apakah engkau suka mengkonsumsi, memakan, mengunyah daging bangkai saudaramu yang telah mati? Fakarihtumuh, lansuang dijawek dek Allah, mungkin kamu membencinya. Ndak mau kamu makan bangkai manusia. Jadi, buruak sangko, mancari kasalahan urang, mampabincangkan aib urang, tu dosonyo samo jo mamakan bangkai urang mati. Kok ado ibu-ibu nan mode itu, tahun 1446 ko, 1447 tingga lai. Itu makna hijrah. Lah ambo baco hadisnyo tadi mah. Al-muhajiru. Kalau sacaro reterlek bahasa, hijrah tu pindah. Iya kan? Ambo ndak lanteh ngan ambo iduik di kampuang dulu kan, hijrah ambo ka Padang. Kalau ada peningkatan dari pindah ke pindah gitu tu, itulah urang nan manang hijrah. Iya kan? Ado peningkatan ka nan baiak. Itu orang yang menang hijrah. Kenapa? Rasulullah itu begitu. Rasulullah itu hijrah menang, Bu, ndak kalah. Kemenangan pertama apa? Beliau bisa menyatukan urang nan jauah nagarinyo jadi bersaudara. Siapa itu? Orang datang dari Mekah, namanya Muhajirin. Orang nan manunggu di Madinah, namanya, baa urang Ansar tu sayang ka anaknyo, sarupo itu lo nyo sayang ka anak urang Muhajirin. Sehingga harta mereka, mereka bagi dua saja dengan orang yang hijrah. Urang nan maningga haratonyo di Makkah, indak tagamang, indak cameh, karena di Madinah dia ditunggu oleh saudaranya yang pemurah. Nah, dengan dasar itulah dulu Pak Harun Zain, bapak-bapak dengan kesadaran memekarkan satu kabupaten jadi tiga kabupaten. Apa itu? Kabupaten Sawahlunto Sijunjuang. Pak Harun tu kan Menteri Transmigrasi dan Tenaga Kerja. Iya kan? Atau beliau jolongnyo jadi gubernur tu. Diangkek jadi menteri dek Pak Harto. Iya kan? Karena apa? Karena ada saudara kita yang akan dihijrahkan karena negaranya telah sempit. Malah ado nan pagarah lo urang tu, Pak. Bang, kok ndak batahan sajo, Pak, di kampuang Apak, pindah Apak ka Sumatera Barat. Takuik ambo bakubua tagak sinan, cek. Ha, kalau tagak bakubua kan ndak barana tanah tapakai. Tapi kalau lalok, ha, banyak tanah tapakai. Ah, dibagilah kabupaten tu, Sawahlunto kota, Sijunjuang kabupaten. Kemudian ada kabupaten satu lagi, masih luas sampai sekarang tanahnya, Dharmasraya. Baa mangko Dharmasraya namonyo? Sinan ado uda, ado mas. Mas nan dari Jawa, uda dari, supayo lidah ko jan gagik, ditambah jo R lai, Dharmasraya. Ah, ini karena kekeluargaan. Kenapa? Orang Jawa itu saudara kita juga. Iya kan? Satu republik dengan kita, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Awak pai marantau ka Surabaya kan ndak nyo usia lah. Malah di Surabaya itu berdiri sekarang rumah gadang bagonjong nan rancak bana. Ambo diundang dek urang Minang mangaji ka sinan. Ya kan? Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Juga di Batam, itu dibangun oleh keluarga Agam. Namanya IKLA, Ikatan Keluarga Luak Agam. Dibangun lo rumah bagonjong. Ha. Ya kan? Jadi, urang Agam ko simbol sirah harimau campo, barani karano bana, ukum nan indak makan bandiang, pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyimpaikan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Di kalau urang Agam ko ndak sumbayang, Pak, capek salah mati. Supayo jan banyak doso. Adaik alah agamo ado, simbol sirah harimau campo. Lah ado di nagari urang tu tu. Bara hebatnyo urang Agam. Jadi awak ado kalabiahan. Luak nan tuo ado lo kalabihannyo, Ustaz? Ado. Nama luak nan tuo? Luak Tanah Data atau Kabupaten Tanah Data. Tu luak nan tuo. Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Hanyo ambiak di Golkar ka lambang partainyo, warna kuniang. Karano urang Batusangka tu cadiak, cadiak. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, urang ma? Urang ma? Urang Batusangka. Iya kan? Nah, ini urang Sangka. Dek licin cayonyo jatang, dek aluih budi manjelo. Ah, itulah Datuak Parpatiah nan Sabatang jo Datuak Katumangguangan. Tasingguangnyo, Pak, ndak amuah malapak adiaknyo tu, tapi batu nan nyo tikam. Bara kaberangnyo ari tu, sakareh tu batu, tabuak dek karihnyo. Alah ibu mancaliak batu tikam tu. Dakeknyo di Kacamatan Limo Kaum ko, jan baputa-puta di kapeh panji ko, sayo pai lagi. Mancaliak situs sejarah Minangka. Ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, semuanya itu berhijrah. Jadi hijrah ko ndak caro kini sajo doh lai. Lah panuah anak kamanakan cucu di Luak Tanah Data tu, turunlah nyo baansua-ansua ka Luak Agam. Ya kan? Ampek-ampek sakali angkek. Mangko diagiahlah namo nagari tu Ampek Angkek. Ya kan? Nan lapeh ka Luak Limo Puluah, mandinyo di batang aia, ilang ciek. Nyo 50 turun, tingga 49 sajo. Mangko diagiah namo luak tu Luak Limo Puluah, kurang 50 ciek. Nah, Luak Agam ko, kok ambo kecek lai ndak ibo ati ibu? Ha, iyo ibo. Tapi walaupun ibo, ambo baco jo lah yo. Nan mudo-mudo ko supayo tahu nyo. Rajin-rajin tu baraja agamo lai. Luak Agam tu singkatan dari kurang agamo. Palimo Agam mah, harimau Tambun Tulang nan manyamun di Padang Panjang tu sia? Iya kan? Jadi urang Agam ko dulu kurang agamo. Oh, kini lah jadi ustad dari Baso kampuang ni. Viral lah tu. Apa tadi? Iya kan? Nah. Jadi, kita dikatakan orang begitu, kita ndak patah semangat. Ya kan? Samo awak jo urang jago lalok. Ya kan? Supayo awak jan paniang, duduak lu digosok mato. Atau mangaleong, atau baru kuok. Kuok tu jan mangango se. Tutuik jo muncuang, jo pungguang tangan kida tu. Ado urang kuok ko, Pak, lah sudah mangango basorak lo tu. Ah, masuak ibilih ka dalam. Ah, jadi bansua-ansua, akhirnya ulama-ulama besar yang mereka itu terpacu karena dikatakan kurang agama. Siapakah dia, Inyiak DR? Bapak Buya Hamka? Inilah ulama pembaharuan, nan kampuang beliau di Sungai Batang, Maninjau. Dahulu urang awak ko, Pak, kalau bajas, nyo kecek urang kapie, sabab jas tu pakaian urang Bulando. Siapa yang pertama memakai jas? Inyiak DR, Bapak Buya Ham. Ha, dengan dipacunya semangat, karano dikecek urang pareman, dikecek urang kurang agamo. Siapa yang menggetarkan pidato di PBB yang bisa enam bahasa? Itulah beliau, Inyiak Agus Salim. Ya kan? Urang Koto Gadang, duo urang jadi direktur utama PT Semen Padang. Baradiak kakak sajo. Ciek Eri Nizar, ciek Ihdan Nizar. Jadi awak dihino urang tu, Pak, ndak patah semangat awak. Memicu kita untuk lebih maju. Iko bini se mausia awak lah kutuik co kuciang kadinginan. Sabanyak ko urang padusi nyo usia dek bini ko pai se lah. Bisa bini ciek lai. Lai tadanga dek Apak tu. Ya kan? Ah, jadi hijrah dulu. Akhirnya Minangkabau ko panuah sampai ka Riau, sampai ka Jambi. Akhirnya setelah berdiri pemerintahan sudah merdeka, pernah kita namanya dulu Sumatera Tengah. Dan orang Agam inilah yang memegang republik ketika Pak Soekarno ditahan. Ah, ibu kota RI kutiko tu. Nah, urang ma? Ah, jadi urang Agam ko dihino, Pak, indaknyo malawan doh, indaknyo mangasam doh. Ilmunyo nan nyo asah. Ah, itu jo nan ka ditiru di nan mudo kini. Ya kan? Jan sampai ado urang parabek ko nan tak pandai mangaji kitab kuniang. Lai tadanga di kalian nan mudo-mudo tu. Iko judi online nan dipelajari. Narkoba itu membunuh masa depan dunia dan menghancurkan masa depan akhirat. Jadi, hijrah tu ka nan elok, jan ka nan buruak. Sabab umua kito tambah hari tambah bakurang. Bu, batanyo Buya ciek, lai sehat se, Bu? Partanyaan nan kaduo, bisa ndak urang sehat ko mati tibo-tibo? Ha, bisa. Jadi, jan picayo na awak sehat. Ustadz Yahya Waloni, yang dahulunya beliau itu adalah guru dari sagalo pastor, guru dari sagalo pendeta. Jadi doktornyo doktor teologi. Akhirnya dia dapat hidayah masuk, apabila beliau meninggal, sadang khutubah Jumat. Indaknyo tunggu dek Allah doh, Pak, sampai khutubah salasai, kalau aja lah tibo. Ustadz Marnis Bahrum di Telatang, khutubah hari rayo. Iya kan? Apo lai apak nan sadang bakoa nan ka nyo tunggu dek Allah. Iya kan? Awak sadang bakoa ko, alun putuih koa ko lai. Malaikat maut tunggu cah tu aja. Iya kan? Koa alun putuih lai. Orang sadang khutbah ndak ditunggu Allah kalau ajalnya lah sampai. Baitu jo awak dari musajik nan sehat kini ko. Lah tibo di rumah baiko, paniang. Dibawo ka puskesmas dek anak. Puskesmas tu tadi, lai tahu ibu panjangnyo. Pusing, keseleo. Alai. Amseng. Tu panjang. Pasang infus sakali urang ka puskesmas. Kironyo bapak-bapak, ibu-ibu pacah pambuluah darah. Ndak turun aia infus tadi. Bagaimana, Dok? Sabar ya. Ndak ado baliau lai, sabanta ko pai. Ha, tadanga di jamaah, di pangurus Masjid Jami' ko, lansuang nyo umumkan. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya dari Allah datangnya dan kepada Allah semuanya dikembalikan. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Salah seorang jamaah kito paniang dibawo dek anak baliau ka puskesmas, tapi Allah berkehendak ajalnya sampai. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka, besok sudah salat subuh, kita pergi melayat bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu awak batanyo, sia nan mati, sia nan maningga, sia nan mati. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Bisa ndak? Apak jo ibuk nan basanda jan takuik tu. Itu contoh sajo. Bisa sajo ustad nan sadang wirid ko mati, ya. Iya kan? Ndak urang nan basanda sajo. Ah, begitulah kalau ajal telah. Ah, untuk itu, bapak-bapak, dari tahun ke tahun, jan sampai awak kalah hijrah ko. Sia nan pamaleh salat subuh berjamaah tahun nan lalu, tahun kini jan pamaleh. Ado Abdullah bin Maktum, mato buto. Ah, keceknyo ka Rasulullah, "Ya Rasul, urang nan ka mambimbiang ambo ka musajik ndak ado, mato ambo buto, ndak nampak jalan. Boleh ndak saya di rumah saja salat?" "Boleh," kata Nabi. "Terima kasih, ya Rasulullah." Duo langkahnyo malangkah baru, ya kan, dipacikan tangannyo dek Nabi. "Abdullah, iyo, tadanga dek engkau urang azan?" Kutiko tu alah ado mik. Alun, tadanga Rasulullah, jaleh bana azan ka rumah ambo, barati rumah engkau dakek. Rantang se tali dari paga rumah tu ka musajik, ah, bapacik. Engkau harus pergi berjamaah, walaupun merang. Apo lai awak ndak buto doh, kalau ado urang dakek musajik, awak ndak datang salat berjamaah subuh, tu atinyo nan buto tu, ndak mato doh. Ado lo nan salah dari itu lai, urang azan tu nyo maelo anjiang. Ya Allah, ya Tuhan. Nah, ini bapak-bapak ini. Ndak dilarang mameliharo anjiang tu. Peliharolah anjiang tu, tapi beda kandangnyo di rumah. Urang azan jan maelo anjiang juo. Kok manyalak ka mati, kok lai nyo bisiakan di anak, "La ilaha illallah." Au, au, au. Ini, Pak. Ya kan? Sabab kato Allah, apa yang dibiasakan, itu yang membawa kita meninggal. Ya kan? Urang pakoa, Pak, payah angoknyo ka kalua mati, nyo ndak sambayang, durako ka urang tuo, pakoa nyo gadaian sawah, nyo gadaian tanah untuak pitih pakoa, durako lo ka urang tuo. Payah mambisik la ilaha illallah, Pak, indak nyo dangan. Ndak muah. Ah, tibo kawannyo, sabanta cek kawan. Tibo kawannyo, nyo baituang karateh koa ka inyo. Lansuang mati, Pak. Jadi, hijrahlah kito ka nan elok. Bu, ibu lai ndak durako ka suami? Banyak juo, Bu. Mancaliak inyo setia ka suami tu, kalau suaminyo lah pensiun. Itu mancaliak padusi setia ka suami ko. Atau suaminyo sakik, sakik. Pado kutiko sehat, bukiknyo daki, lurahnyo turuni, lauiknyo silami untuak mancarikan nafkah awak. Tukang arik kayunyo di rimbo, kadang-kadang ditangkok di harimau. Pungguangnyo bapaneh itam, tulang kariangnyo masiak. Kok sopir otonyo mambawo baban barek ka Jakarta, mandaki sitinjau lauik, manyabuang angok. Ndak dibawo muatan barek, ndak dapek pitih. Barek, rem putuih. Itu parjuangan laki-laki, Bu. Mako, kalau kudo ko lah diarak garindin, ibu paliaronyo nanti ni. Iko lah diarak garindin, laki awak ko lah manggigi-gigi lutuiknyo. Ha, bakirok lah lai ko ayam ang ndak batalua ko, ndak ado nan ka diarak ko lai. Masuak narako ibu nanti kalau cak itu. Kalau ada perempuan-perempuan yang hadir sekarang ini seperti itu kepada suami, tahun 1447 ini, hijrah awak lai, hormat ke suami. Menarik hati suami tu ndak sulik doh, Bu. Ambo kan laki-laki, Pak. Kok ambo ajai, Bu, saketek lai ndak, Pak? Satangah jam inyo ka pulang karajo, awak mandi lai. Diagiah katiak Rexona. Dipakai baju nan harum. Ibu-ibu disunatkan dalam agamo mamakai harum-haruman, ndak pai baralek doh. Nan tapangaruah laki-laki di lua, kalau ibu harum tu. Laki-laki duduak tu, ibu dak tangguang harumnyo doh, ka lalu ka pai baralek. Abih tu sakecek laki-laki tu. Hanyo caliak jo ibu dari lakang taruih. Baharum-haruman tu awak ka lalok suami ka pulang karajo. Diagiah badan ko hand body, pakai baju nan rancak. Itulah dibuek kopi. Baa kopi tu kutiko nyo pulang sadang elok diminum, alun dingin, tapi angek-angek kuku. Inyo tibo disonsong ka pintu. Mulai se nyo naiak janjang nyo lo itu. Deh, harunnyo bini den. Ai nyo tibo di ateh rumah, "Uda ka minum kopi dulu, atau ka paralu jo ambo?" Adi tawaran badan awak ka inyo. Lai tadanga dek ibu tu. Iya kan? Ditawarkan. Tapi tu ibu-ibu muda. Nan lah gaek-gaek ko, antah lai balaki juo, antah indak. Laki lah mati, awak lah gaek, muko lah co taruang bauak. Ako nan mukasuik ambo ibu-ibu muda ko, ah. Nan sapangkek jo anak ambo, atau ibu-ibu muda. Ya kan? Jan ado ibu-ibu muda ko nan kudian lalok dari suami. Sudah sumbayang Isya, awak lalok lai. Dah, lalok lai dah. Ah, tu dibawa minyak GPU, diuruik-uruiknyo jo minyak GPU. Ya kan? Bu, kok ambo kecekan, lai ndak berang ibu ka ambo? Laki ibu tu, tamasuak ambo, tamasuak Pak Bas, Pak. Ndak bara bedanyo jo baruak Piaman tu. Baruak Piaman tu, Pak, karambia nan nyo panjek tinggi atau randah? Tinggi. Pakai tali ndak? Ado ndak baruak tu baganyi maambiak karambia? Iyo ndak? Karambia tuo lasuah diputa tu. Kini karambia mudo ge nyo suruah ado urang maambiak. Kareh ndak tampuaknyo? Tapi lunak se di baruak. Bab itu tu, pagi-pagi nyo agiah Supradin talua di urang nan punyo baruak. Iya kan? Jadi baruak tu kuaik. Tangah hari bapak-bapak nyo agiah nyo uruik jo tarason. Ako lie ko nyo agiah bakurinciang. Sainggo mamanjek nyo babunyi, kring, kring, kring. Tahibur jo baruak tu. Samo jo awak mandanga kasidah. Ah, suami ibu ndak barana beda jo tu. Kanyang paruiknyo, rancak tampek laloknyo, iya kan? Biologisnya terpenuhi, ibu-ibu ndak pernah menolak, maka ibu calon sorga. Wah, ado padusi pulang laki, kama tadi, lamo na pulang, cek. Baun bau musang tajawi, katiak amih baun kambiang. Iya kan? Atinyo disakik-i lo. Lah sansaro ibu. Nan paralu tekniknyo tu, redaksinyo. Iya kan? Apak-apak baitu lo, Pak. Tu kan ibu-ibu nan ambo aja itu. Tanyo ambo ka apak-apak. Kalau kito maagiah balanjo ka urang rumah, itu kan nafkah. Ah, supayo ganda, Pak, dapek pahalo, niaik lo sadakah. Ini utang saya, ya Allah, untuk istri saya. Tapi terimalah ini sebagai sadakah. Ah, duo. Agiahan elok, elok. Galeh lai banyak dapek di Pasa Padang Lua tadi, Diak. Tapi kutiko diagiahan ka toke gadang, rupo banjir. Saketek labonyo, ndak banjir aia doh. Tomat ko banjir kini, aragonyo tu turun. Saketek awak dapek labonyo, Diak. Tarimolah iko ari kini, yo. Sanang ndak ati ibu cak itu? Iko ado awak padusi ka laki awak mintak pitih, ya kan? Ai, aja. Pacik nah dompet ko, tiok sabanta nah mintak pitih aja. Ah, kiro-kiro lai sanang ati cucu itu laki ka awak? Indak. Luko nan di dalam ko. Walaupun isinyo 3 juta, ati indak lamak tu. Iyo kan? Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, dah di dalam caia tiok ragi. Cuiko ati ambo tahu, nah udah ambo manompang jo udah macam. Akhirnyo manyasa, Pak. Jan sarupo itu jo bini ndak? Nan sarupo ambo tunjuak. Masuak sarugo lah urang Kepek Panji ko sana. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ya Allah. Kami adalah orang-orang biasa, ya Allah. Berda dengan Rasul dan sahabat Rasul. Tapi kami ndak bisa, ya Allah. Tersiksa dengan api neraka. Maka semangat hijrah kami ini, jadikanlah kalau akhlak kami ada yang kurang berkenan menimbulkan dosa, ya Allah, ampunkan dosa kami. Ubahlah akhlak kami dari mazmumah kepada akrimah, kepada akhlak yang mulia, akhlak yang Engkau redai. Ya Allah, hanya kepada Engkau kami berdoa dan kepada Engkau kami minta tolong. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli. Lai diagiah maaf, bapak-bapak, ibu-ibu. Jamaah ndak ado salah. Mudah-mudahan sehat sajo dan selalu mendoakan anak menjadi anak yang saleh dan anak yang salehah. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.